Chwng kuno dino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kuno dino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu khai tonidi. Karon chwng o hani original malik. O ha o chini se odhikar. Ake! Bubagra ake! Bubagra ake! Je chwng khosra voter je saklaijakmani, aro bobo para, bobo kamini borok rokni bumung hapliya, bobo kamini borok rokni voter list o bumung kasaliya, aborokno chini jara onchol nai tongnairok, VC nai tongnairok, plus chini block committee, chwng jotono pal khaiwi no chwng a bisoi rokno, a subject rokno chwng ma chethrwnai. Chini BLA, booth level agent rokno bo ang koinani muchungo, norok jotono alert tongbaidi. Tini oro beshirbak no chini TWF ni borok rok, chini buma bodol rok norok kwbang nukkhuk kha. Norok bo chini Tipra Motha tei YTF ni logi logi norok bwrwi rok bo active wngwi mano election ni matter o. Karon khosra voter talika prokash wngmani yagulo khe kunu bo jaga bo jaga objection khainani nang, bo jaga o bo jaga o complaint khlainani nang, bo booth ni bisingo klaijak chini bumung kasaya kho, amorok chwng jotono khailai tongo hinphano kaisa phano karjak yaui joto jagani no chwng bumung khichomnani nango, abono chwng kaham khe serious khe tinini simi joto kamini lukurokno alert wngwi samung ma khailainai. Chwng sai mano bwswkangni salo VC election to ma khaisinai no, karon chini bubagra Supreme Court o case khaimani pore no VC election May mas ni bisingo paidi hinwi Supreme Court ni judge bai, Supreme Court ni hakim bai saklaijak kha. Jodi khaiya hwnkhe norokni sorkar ni jara officer tongnai borokno suspend porjonto khainai hinwi sajakmani chini video recording o chwng nukjak kha. Hingkhe omo hai khe chini Tiprasani bagwi protekta vote wng brum brum, election bari wng brum brum, bwtwi khe abo case rilai rilaiwi chwng chini manthai sokthaino chwng naharlai sina. Abono chwng uansuknani nango. Romwi naharwi tabuk bubagra tongphano Tripura o phai Tiprasarokno mwthangnani kokno uansukliya. Tiprasani manthai sokthaini kokno uansukliya, election ni bagwi uansukliya, hwnkhe tini sabo khaikha mung Supreme Court o 50 lokho koti koti rang khoros khlaiwi o hani Tiprasarokno bansi rinani, o hani Tiprasarokni manthai sokthaini bagwi chini bubagra kwrwi khe sabo samung khaikha mung. Abono chwng uansuknani nango. Tei tini chwng jotono oro jaga bubagrani warriors, bubagrani sipai chwng. O jaga chwng kebo kene khe kebo bo kotor, bo chikon, bini post khe high, bini khe low post, amtwi ya. Chwng jotono soman. Haini bagwino chwng tini o jaga o norok bai baksa jotono tola o achugwino chini kok chap pandano chwng tini khlailainai hinwi uansukmani pore chwng twi khe achuk laijak. Hwnkhe teisa norok bai gana gana bo wngo. Hwnkhe chwng sak sakno chwng o Tripura hani leader, chwng sinani jotoni slai kotor leader, amtwi hai khe uansukya chwng joto, chwng joto soman, jotonino kaisa kaisa vote tongo, o vote ni same value, keboni khe ang montri wngkha, ang MLA wngkha, ang MDC, ang sub zonal chairman, ang VC ni chairman, ani khe vote khe kwbang amtwi hinani kuno lama kwrwi. Tumungno chwng chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi yapri tabukbo seya kho hwnkhe chwng chini joto Tiprasarokno chwng ma bujok lainai. Chini jaising chini borom gwnang EM norokno sakha je kwbangma borokno rang puisani lube, power ni lube, tomsa sikari bai thwngjagwi tongmani kokno bo saui khna rikha. Ao, nugui tongo. Chini amchaio bo tongo. Omtwi hai kwbangma borok rang puisani bagwi bwsa bwtwini kokno phano chinta khaiya, busukrokni kokno bo uansukya, borok jesa phano wngwi tongthung, Tabuk bortomano chwng je chawi tongmani, je manthai manwi tongmani, omo baino chwng tongthotok khe thanglai mankhe no wngo. Bobisotni kokno chwng kebo uansukya hinwi baksa BJP o thanglai tongmani rok chwng nugwi tongo. Phiyaba bongni bo bwkhalai bisi tongthokya na. Karon gus chawi, rang chawi, kubuni bodolo thangmani abo wngya bwle. Kintu chini Tipra Motha Bubagrani logi phaikha hwnkhe bwkha aswk kheno tongthokma mano, khakchangma mano je ni ang ani chobao bwswk success wngno, bwswk success wngya abo ulni kok. Tobe khe chwng bwkha bai chini khao kwrak khai chwng je dophani bagwi, chini bwsa bwtwi rokni bagwi je chwng samung khai tongmani, amo bai bwkhao onek naidi santi mano, mukturwi mano. Karon chwng kubuio tongo. Chwng kunu dino rang puisani uklogo tongya. Nwng jodi samung kaham khaima tongkha hwnkhe rang puisa nini uklogo ahaino phainai. Chini sak kaham tongnai nangnai, sori kaham tongkha hwnkhe rang puisani bagwi kuno aswk obab wngna nangya. Tabuk khe chwng thwi de thamai khe ba chawi tongble na, kwbangma rajniti bodol janjani hamjakma moto khai tongo je o Bharat sorkar, Tripura sorkar je sorkar choli tongo, bongni logi thangkhai simino chwng mwthangjaknai, ma chanai, ma nwngnai amtwi ya bwle, kintu chini Tiprasa o hani bwsa, chwng o hani original malik chwng, chwng khai chwng power ni bagwi, rang ni bagwi rajniti khlaiya, chwng rajniti khlaio chini Tiprasa dophano bahai khe mwthangnani bagwi. Chini Bubagra amono no kuthuk khe uansugo je o hani original malik rokno bahai khe bongni odhikar rinani, bahai khe bongni manthai sokthai rinani, amono se chini Bubagra kuthuk khe uansugo. Sabo bo political party tamo khai tong, sabo biyang tamo wngwi tong, bo neta rajniti party bodol bodolwi rajniti khlai tong, abono naikolnani chini Bubagrani somoi kwrwi. Bubagrani uansukmung hwnkhe o hani bwsarokno odhikar rinani. Tar mane kubuni dopha o hani original malik ya, bongni birudde chwng fighting khainani a kok to Bubagra saya bwle. Tabuk VC o chairman, member bwrwi rokno ma swnamnai. Abo swnamna nangya, automatically legal hai khe aino se tongo. Bo bo VC o bwrwi chairman wngnai, bo bo VC o chwla chairman wngnai, abo sorkari bebeno notification nongkhorwi phainai. Aboni bagwi kunu uananani kwrwi, chini bwrwi rokni dam tabuk agi bo tongo, tabuk bo tongo, olo bo tongnai. Aboni bising Tipra Mothani chini TWF hinkhe chini Bubagra teibo hamjakkugo. Bo nugwi tongo, chini Tripura o chini TWF rok, chini bwrwi bodol rok bwswk khe samung khlai tongo. Jeta proman o horono amo tei kunu sana manliya. Ar bwrwi rokno Bubagra je priority riwi tongo, prai bwrwi rokno je hamjakmung yapharwi tongo, aboni proman bo chwng nugwino tongo. Kintu chini YTF, jeta chini sikla bodol, borokno bo Bubagra je kunu beparo bongni logio tongo. Karon chini sikla rok se chini somajni, chini society ni bisma. Hingkhe o bismano kwrak tonikha hingkhe, chini bwrwi bodol rok logio tongkha hingkhe, tei tamo manai tongba, bwswkangni salo teibo chini Tiprasa o Tipra Motha Bubagrani leadership o teibo kwrak wngwi tongo tei wngnai. Hoito khoroksa khoroksa leader rangni lube, power ni lube BJP o thangwi no mano. Abo thangnai no. Abo chwng nwng ang kebo kasui narwk manya. Karon bini wngkha lub, o lub lalosa abo bini bwkhao agini simi tongo. Haini bagwi bo kaisa jagao tongwi manya. Bo thangnai je jaga rang, je jaga power, bo aro thangnai no. Bini bwsa bwtwi busuk Tiprasa rokni bagwi next generation tamo wngnai, amo uansuknani bini jora kwrwi. Bini hwnkhe sudu ang rang mankhai nwngo, ang power mankhai nwngo. Amo se bongni naharmung. Aborokno kunu ta banadi. Nukdam le, Bubagra protekta VC o chwng 250 jona no bo rignai rikha. Tani riba hamjago. Bwrwi rok bwskango agugwi phaikha mane no kunu dopha tei pisok uklogo usruliya. Abo aguk sinai no. Khwtwng rio. Tani ri chini generation, chini hukumu mukumu no romwi narwk tonnani bagwi chini Bubagra. chini sobab rok, chini je ri takmani system rok, oborokno chini chwrairokno chwng ma phwrwngnai, abo wngkha chini hukumu mukumuno narwkna bagwi bo tini samung khai tongmani. Tei chwng sai mano, chini o Hejamara block ni bisingo se 19 ta jodi bisi tongkha hwnkhe, 250 khe romkha hwnkhe, prai 5000 kasa kasi chini borok rokno, chini bwrwi rokno bubagra rignai rikha. Khwtwng, khwtwng bo amtwi haino 5000 ni upor borok rokno khwtwng rikha. Hwnkhe tabuk taising chini borom gwnang EM sanani chaitokha. Miya Khumulwngo kaisa rally nukha ang social media o. Ar rally ni slai 10 guna khaiwi chwng phainai salo Khumulwngo rally khainani thangwi tongo. Chini simnani hoite, chini simnani hoite je 5000 bwrwi rokno rignai rikha, a dino bubagrano logi rinani bagwi jotto bwrwirokno chang khaui bubagrani je norokno hamjakmani mari norokno rimani, a dino norok a rignaino kanwi bubagrano ma phunuknai. Ang asa khaio bwswkang tei ek sapta rokni bisingo amo saklaijaknai je, mane, ek sapta ni bisingo a program khlaisinai je chini Tiprasa rok bwswk kwrak, bwswk naithotok, bwswk tabuk bo chini next generation ni bagwi bwswk committed, bwswk uansuk, chwng phainai ek sapta ni bisingo Khumulwngo kotor rally khainai, a jaga no proman wngnai. Phainai salo Tiprasa rok tei waisa o hao original malik wngphinai ni wngphinai, abo chwng adino proman khainai. Abono tini ang jotto o holo manjakjak chini TWF rokno koinani muchungo khoroksa korayawi je je borok rignai khwtwng mankha adino je gari nangsa abo chwng rinai. Kintu simnani hoite 10,000 ni borok kom wngkhe wnglai glak. 10,000 borok chini simnani simino chwng thangnai adino. Bwrwi rok 5000, chwla rok 5000. Bwrwi rokno already rignai khwtwng ripaijak, chwla rokno bo chwng rinani bagwi bubagrano sajak, amo wngnai. Kintu chwla rok YTF Tipra Motha miliwi chwng 5000, bwrwi rok 5000 adino chwng thangnai, proman khlainai sara Tripura o simna ek number no chwng adino phunuknai no phunuknai. Tangwi phunuklainai hwnkhe chwng miyani rally nukha. Chini ADC o dokhol khaina bo dokhol. Chwng kuno dino Bangladeshi rokno ADC dokhol khainani riya. Bangladeshi rokno kuno dino ADC dokhol khainani riya, takhurok bukhurok muitu khai tonidi. Karon chwng o hani original malik. O hao chini se odhikar. Tobo phano chwng jengna dam wngwi thangkha hinwi uansugwi ADC area Sixth Schedule chini kaka songno andolon khaimani yagulo, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia song andolon khaimani yagulo chwng Sixth Schedule mankha. O Sixth Schedule hwnkhe chini Tiprasa srai srai tongmani jaga. O jagano chwng kunu dino oi Bangladeshi rokno chwng yaphariya takhurok bukhurok. Jei borok rok Bangladeshi no ADC no yapharnani bagwi tabuk chiri khokai tongo. Bobishoto bongni bagwi bongni bwsa bwtwi rokno borokno swngnai norok tamni bagwi o CPM rok Udbastu agomon chai, o je Udbastu rokno narwkma haino, tabuk chini kisisa Tiprasa rok je borok rok power luk wngwi tongo, borok je Bangladeshi rokno ADC o khichorna muchungjagwi tongo, ADC o sorkar phainai, phai phunukdi. Chwng abo phainai ek saptani bisingono chini ADC o chini bubagrani bisingtwi kaisa lukuthum panda rally wngnai, a dino chwng a proman khai phunuknai, chang khai nongkhor baidi, bonga khoroksa khoroknwi, Jiraniani Mohanpurni borok twlangwi sarikani mwsawi chini Tiprasa khorok, je khoroknwi khoroktham ara mwsama bai Tiprasa dophano chwng kunu dino phal riya. Kunu dino chini dophano chwng tei phal riya, chini dophano chwng bubagrani bisingtwi chwng suroksit narwknai no narwknai. Chini bubagra bwswk kosto khe samung khai tong, abo chwng uansukna nangnai. Takhuk bukhuk chwng tini joto oro leaders, aini bagwi chwng kamio thangwi chini phainai rally ni kok chwng joto lukurokno chwng VC o ward wise meeting khaiwi a dino chwng jobab marinai. Bo jobab ADC no Bangladeshi rokno chwng dokhol khaina riya, aboni jobab chwng phainai dino rinai no rinai. Ang protekta meeting wngkha khe ang o point no mano ma sao hai se. Bo point hwnkhe chwng je o hani bwsa hinwi tonglaio, chwng je o hani original malik hinwi tonglaio, chini thani kaisa, kaisa porjonto proman potro kwrwi o hani malik chwng hinwi. To tongbai hinwi ang joto jaga swngkha khe kebni thani kwrwi. Tini oro phainai rok nong thani to tongbai, nong thani je norok nok tang tongmani, norok je kheto khai tongmani, rubber bagan khai tongmani, nongni a hani lapsa kagoj phunuk de manbai no nong thani patta bade, o forest patta bai kunu lab kwrwi. Chwngbo achaimani balukha, chini dadu songno, chini bupha songno chwng swngkaino sai mano. Tripura hao rajani amalo Tiprasarok bwswk kwbang tongmani, tabuk gonotontro o 70, 75 bochor chwng vote rilaimang, rilaimang, Tripura hao chini Tiprasarokni songkha bwswk jagao thang sogwi khe abo chwng sawi mankha. Hwnkhe 70 bochor o bwswk komi kha hwnkhe agami 70 bochoro Tiprasarok tei bwswk komi no abo chwng onuman khaina rwngya diba? Rwng bwle, hwnkhe chwng se rwngo khe chini bubagra teibo rwngo, bo khe tei 100, 200 bochorni kokno uansugo, hwnkhe chwng se Bangladeshi hinjak tongwi tongkha, karon chini thani lapsa kagoj se kwrwi. O lapsa kagoj swnam rinani bagwino chini ADC haphangno chwngno jaga baknani khomota ridi, tini se chwng kendro sorkar bai rajyo sorkar tei chini bubagra chukti khaio. Bubagra bini nijini bagwi ano ha ridi, ano rang ridi hinwi chukti khaiya ble. Abono sini chini Tiprasarok tabukbo bujiya kong khe norok tini oro jara phainai norok jotono leader, norok omono bujokdi chini Tiprasarokno je bubagra tangwi samung khai tong, bubagra bwswk kuthuk khe uansugwi chini Tiprasarokno lapsa kagoj ri kwlangna muchungjak, amono uansukdi hinmani kok se. Karon chini nogo bike, gari, tabuk prai nogono tongo bike, gari. Auto tongo. Hwnkhe o bike, gari ni khe chini thani jotoni thani kagoj lapsa lapsa, ekdom smart card, jotoni thani smart card kaisa tongo. Chwng police rok bai phano manjakha, "Hei, nini mo bike nini tam proman?" Hwnkhe chwng registration proman phunuk rimani. Iko mo ang emok Phona Debbarma, ani buphang bumung twi, ani bike number, gari ni number bai mili mili nai ta, hwnkhe aphuru a card bai a gari ni bike ni number mili khai, o, mo nini no. Hwnkhe proman wngwi thango abo ani. Hwnkhe je bike, je gari, nwng bai sara jibon se tonglangya. Bisi hwnkhe 20 bosor, 30 bosor tongnani swnamang, swnamang. Amoni khe nini thani proman potro tongo. Kintu chwng nwng je ha-o tongwi tongo, chini dadu song tonglangkha, ani babu song tonglangkha, tabuk ang tongwi tongo. Ani pore ani bwsa tongphainai, ani bwsani pore ani busuk tongphainai, busukni bwsa, busukni bwsani bwsa, sara jibon tongwi thanai, mane o prithibi dongso wngya sak jora twi chini bongso chwng je nok nukhungo tongwi tongo, arono tongwi thanai, amoni khe chini thani lapsa kagoj kwrwi takhurok bukhurok chinta khainai da. Chwng o hani original bwsa hinwi le chwng uansukbai tongo. Chini thani lapsa kagoj porjonto kwrwi, bo obosthao thang sogwinai chwng. Omorok se chini bubagrani uansukmung. Wngse khe, kuthuk khe, kunu leader, baba kwrwi khna bo uansuk khna, kebo uansuknai kwrwi. Sudu uansugo chini bubagra. Aboni bagwino tini thuya chayawi chini bubagra thansa, thansa, thansa hinwi samung khai tongle. O thansano bwswk kaibo jolejak lai sai se lab kwrwi. Abono ang norokno koinani muchungo uansuk bai si. Uansukna nangnai. Chini ADC no direct rang rohor di, direct funding rohor di, chini chukti-o tongo. Tangwi direct funding rohor di hwnkha, Delhi ni simi chwng oro je tongnai Bharat borso ni protekta borok ni bagwi no budget tongo protek bochor. Kebono khibi budget wngya. Nini ration card onusare, Aadhaar card onusare nwng bo elaka o jeswk kuna o phan tongthong bo, bini bagwi budget ma swnamo. Lokho lokho koti takani budget. Tabuk rokni Bharat Sorkar jodi budget swnamkha hwnkhe aro chini bagwi bo tongo, nini bagwi bo tongo, bini bagwi bo tongo, jotoni bagwi no budget swnamjago. A budget ni rang Kendro Sorkar ni hoite phai Tripura Sorkar o happhai mani. Tripura Sorkar ni habwi te ADC o sokphaina hwnkhe ba ani ni bagwi te 200 taka rang budget phaimani oro phaite phaite 50 taka wng sinai le. Taising borok gwnang EM saka, tabukhe beton se rohorliya ko ADC o. Hwnkhe thwngtokjago. Hwnkhe chini bubagra saka ADC no direct riho sidi. O rajya sorkar twi ta rohor sidi. Karon aro kwbangma sakni tongo, a sakni o kwbangma kwchai thango. Kwchak hwnkhe chini Tiprasa rok rang kom mano. Aboni bagwi chwngno direct rang rohor di. Amo se chini bubagra sable. Chini bubagra kisa saba. O wanjwi rokno rwkhlaina nangna hinwi sa saka. Saya ble. Kono wanjwi ni birudde to chini bubagra kono kok thaisa phano saya. O jaga no uansuk tai. Buini uansukmung bai chini leader ni uansukmung o jaga o no pherlaio. Chini bubagra muchungjago Tiprasa rokno original odhikar rang puisa kharinani. Chini mani kok, Kokborok no Roman script bai khlainani. Khe joto jaga o se chini Tiprasa ni bagwi hamkrai nai samung khai tongo hwnkhe orole bo jati, bo dhormo ni birudde le bubagra kok saka ba? Ha? Kebni birudde saya ble sudu matro Tiprasa ni hamkrai ni bagwi simi se bubagra samung khai tongo. Aro se kwbangma Tiprasa leader jara tomsa sikari rok tamo hin bubagra no one last fight pho, kok thik kwrwi pho. Are chwng je kok rimani, chwng je norok bai agreement khaimani, abo norok se rina kok ble, norok tabuk bo riya kho ble. Hwnkhe norok se kok thik kwrwi, bo chwng to kunu jaga phano loriya kho, chukti ni birudde. Ar borok sao chukti choli tong twi norok tangwi andolon khai, norok tangwi lama kaso. Ar chini bwrwi jodi no auto o kubuni dophani borok bai rompre sapre khaijak hwnkhe abo chwng naisigwi tongnai? Kunu din no naisigwi tongya takhurok bukhurok, chukti no alada, rompre sompre khaimano alada, chwngni hamya kok mokol bai naisikmani no alada. Aboni bagwi chwng kunu dino nilar achugwi tonglak. Chini dophani bagwi chwng rajniti khlaio, chwng nijini baithang hamkraini bagwi simi chwng kunu dino rajniti khlaiya. Khe o jaga o no proman je Tipra Motha totally bubagra ni hamkraini bagwi, bubagra ni hamkrai mane Tiprasa ni hamkrai. Tiprasa ni hamkrai mane chini next generation ni bagwi tei kuno wanajaknai kwrwi. Karon chwng tabuk nugwi tongo chini niji baithang bwswk jaga o chwngno deprive khai tongo. Joto jaga o chwngno norwi tongo, joto jaga o chwngno thwngwi tongo. Hwnkhe tabuk se wngkha hai obostha hwnkhe chini bwsa bwtwi rokni jorao hwnkhe o obostha teibo bhayanok wngnai, abono chwng uansugo tei uansuknani rwngkha. Haini bagwino phaidi joto thansa khe chwng bubagrani yaprino teibo kwrak ma khailainai, chini dophano ma phiyoknai, chini o hani original malik, chini yagono tewaisa a kagoj potro phai sokpai tung, abono chwng ma uansuk lainai. Chwng naina thangkha hwnkhe thala i Ponchobati, Katlamara, Kolagasia, nokol malik rok thani khe joto thani kagoj potro tongbaio, bong thani kagoj potro sara kebo kwrwi. Tophon borok kirijago kintu, tangwi kirijak khe borok biswas khaio, borok poito tongo, borok Tripura hani borok ya. Kintu chini thani khe kagoj kwrwi phano chwng Tripura hani borok, o hani original malik chwng. Aboni bagwi chwng kwrak wngwi tongo, yago kagoj potro kwrwi phano. Kintu salsa emon poristiti phai phano man ble, je o jaga o chwng proman potro ri manya khe o hani borok ya, nwng Bangladesh ni hinjak phuru chwng tamo khainai ba? Aborokno se chwng uansukthai. Sorkari sujug subida, wak, tok, pun, abo mannaino, aboni bagwi kuno ta uanadi, abo mannaino. Manwi tongde tabukbo, bobishoto bo mannai. Kintu amo bai chwng mwthangjak ya. Chwng mwthangjaknani hwnkhe o hani malik chwng wngna nangnai. O hao bachaui je kok sai tongnani, o hao bachanani odhikar chwng tongna nangnai. Karon agami 70 bochoro omo hai khe o ha sakao bachaui kok sanani odhikar nini to tongno, ani to tongno, amono chwng chinta ma khainai. Chwng sanani bagwi ya, chini bwsa bwtwi rokni bagwi se takhurok bukhurok.